Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yom. Ces yav tas los dhau los ntawd ces kuv kuj tau tham me ntsis txog ntawm tus phooj ywg Tsib Xeem Yaj hais txog nws tau txov nws txoj sia los yog hais tias nws tau muab nws txoj sia txov vim txoj kev hlub yom. Ces kuj muaj neb cov ua niam ua txiv los yog ua phooj ywg nyob rau txhua lub teb chaws nej kuj sau sau ntawv nug thiab hais tias ua cas nws twb muaj poj niam nws tsis tham hluas nkauj thiab. Ua cas nws twb muaj cuab muaj yig tas nws tseem ho tuag li ntawd tseg poj niam txom nyem yom. Ces kuv yuav los teb nej ob peb lo lus txog ntawm npawg Tsib Xeem Yaj, nej cov niam cov txiv tsis txhob xav cas rau kuv thiab. Qhov tseeb tiag tiag mas kuj yog tias nws kuj tau muab nws txoj sia txov tiag, tab sis zoo li no. Thaum ntej mas nyob rau ntawm peb sab teb chaws Nyab Laj no mas ua ntej mas npawg Tsib Xeem Yaj mas nws yuav poj niam ntxov ntxov na yom. Nws yuav thaum ntxov ntxov nws tseem hluas hluas hnub nyoog thaj tsam li yog hais tias muaj 13 los yog 14 xyoos xwb nws yuav poj niam lawm na ces thaum nws yuav tau poj niam los no ces tom qab no ces nws tiav txiv neej yawg yog tiav hluas lawm ces nws kuj hloov siab hais tias xav nrhiav dua tus tshiab, thiab nws ho tsis nyiam poj niam los yog tias poj niam ho tsis nyiam nws tej no ces kuj muaj txoj kev kho kho siab no yom. Ces li raws li hais tias yog peb ua neej nyob rau ntiaj teb no na yom, ces muaj ntau ntau txoj hauv kev, xav tias yog cov uas mus ua kev cai tshiab uas mus ntseeg Vajtswv yom, ces thaum kho kho siab los yog muaj muaj kev nyuaj siab ua dab dub npau suav tsis zoo los tej ces yuav tau mus thov Tswv kom Tswv los pab yom. Ho cov uas tseem ntseeg dab qhuas uas ntseeg txoj kev cai qub no ces yog tias kho kho siab no ces los yog ua neeb ua yaig coj los mus kho na yom, thiab los yuav tau muab qua tej dab txeeg dab qus tej pov tseg, thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg thiab thiaj tsis kho siab. Nyob li ntawm uas npawg Tsib Xeem Yaj no ces kuv piav li no rau nej txhua leej txhua tus, nws yeej kho kho siab los tes lawm. Nws yeej muaj txoj kev hais tias tsis xav nyob lawm, xav mus hais tias mus laij laij kom nws lub siab nqis xwb, ho yog tias nws nyob hauv tsev nrog poj niam me nyuam thiab niam txiv nyob ces nws yeej nyuaj nyuaj siab yom. Nws kuj ua me ntsis hauj lwm thiab ces nws kuj tsis nyob hauv tsev ntau thiab ces raws li cov phooj ywg kwv tij sawv daws uas peb sawv daws tau paub txog tias vim li cas nws thiaj li tau haus tshuaj thiab thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Nyob li nqe ib no mas kuj yog tias yav tag los nws kuj tau mus tham tham tus hluas nkauj uas yav tag los kuv hais rau nej ces kuj yog hais tias nkawd muaj ib tug me nyuam thiab ces nws tus poj niam nrog rau nws niam nws txiv cov kwv tij tsis pub nws yuav ces kuj yog tias nws kuj tu tu siab thiab los mas yom, thiab kho kho siab heev lawm. Ces nws yeej tsis xav ua dab tsi li. Ho ib qhov los kuj yog tias peb hais tias cov tseem ntseeg dab yom, tseem nrog dab qhuas na yom, ces kuj yog tias tswv yaim heev lawm. Ces kuj yog ntev ntev tias niam txiv thiab kwv tij tsis los mus ua ib thaj neeb thaj yaig coj los mus kho thiab ces kuj ua rau dab yuj siab yuj ntsws ces nws kuj kho kho siab. Ces thaum twg los nws yeej xav kho siab tag li xwb. Ces raws li cov kwv tij sawv daws paub mas yav tag los mas npawg Tsib niam thiab txiv no yom, ces nkawd yeej pw rau tom teb xwb. Lawv muaj ib qhov liaj thiab qhov teb ces lawv kuj mus pw zov qaib rau tod lawm xwb. Ho tshuav nkawd ob niam txiv ces nkawd kuj ua lub tsev me me thiab ces nkawd kuj tsis mus pw rau ntawm lawv lub tsev loj ntawd ces lawv kuj xij mus pw pw rau ntawd xwb. Ces muaj ib hmos ces tus npawg Tsib Xeem Yaj no yom, ces nws kuj tau rov qab los mus pw rau ntawm hauv nws lub tsev. Ces nws kuj tau hais tias nws tau pom ib tug xws tias yog poj ntxoog no yom, ib tug poj ntxoog kuj nkag ntawm lawv lub qhov rooj tag uas lub qhov tsev los hem nws. Ces ua rau nws ntshai heev ces txij li thaum ntawd los ces nws yeej tsis pw hauv lub tsev loj ces nws kuj mus ua hauj lwm nyob rau ntawm tsev kawm ntawv thiab ces nws kuj tau los mus pw rau ntawm lub tsev me xwb ces nws tsis los pw ntawm lub tsev loj. Ces nyob nyob li tom ntawd ces kuj yog tias cov niam txiv kwv tij zej zog txhua leej txhua tus uas nyob ib thaj tsam ntawd kuj tau hnov ntuj teb tag hmo kuj tau hnov ntaus ntaus nruag los mus rau ntawm lawv lub tsev yom. Kuj tias yog ntaus ntaus nruag khob khob nruag ua li yog peb poj tseem yuav cia auv lub nruag los na yom, ces coj los mus khob khob mus ploj rau ntawm lawv lub tsev lawm thiab no ces kuj yog tias nkawd kuj tsis ceev faj thiab kuj tsis ua neeb ua yaig coj los mus kho thiab no ces kuj tom qab no ces thiaj li tau tshwm sim tej teeb meem zoo li ntawd. Ib qhov los kuj yog kho kho siab. Ces kuj yog tias nws tsis qhia rau nws niam thiab nws txiv no yom, ces niam txiv kwv tij los kuj tsis paub thiab, vim tias tsis xav txog tias yuav muaj tej teeb meem zoo li no ces nyob nyob li tom qab tsuas tshwm sim tej teeb meem zoo li no tag ces phooj ywg Tsib Xeem Yaj nkawd kuj tau mus haus npias rau ntawm lub qhov tsua peb tias yog nkawm niam txiv A Fum uas kuj yog ib qhov chaw ua si rau ntawm peb thaj tsam chaw no thiab ces nkawd kuj tau nrog cov phooj ywg thiab nkawd kuj tau mus haus npias li ib thaj tsam los txog tsev ces los txog ces kuj hais tias yog nrog lawv kuj tsis yog tias muaj sib cav sib ceg npaum li cas thiab, tsuas yog hais tias koj ob peb los kuv ob peb los thiab npawg Tswb los npawg Tswb yeej xav tias nws yuav yuav niam yau los yog tias nws kho kho siab ces nws yuav yuav poj niam dua no yom. Ces lawv los tsis pub yuav thiab ces thaum ntawd los qaug cawv thiab ces kuj npau npau taws thiab kuj siab kub kub no yom. Ces nws kuj tau txiav txim siab los mus haus cov tshuaj tua nroj uas yog tshuaj kub nyiab, peb tias tshuaj tua nroj kub nyiab no yom. Ces nkawd kuj tau muab cov tshuaj coj los mus khaws cia rau ntawm nkawd lub tsev lawm. Ces lub sij hawm thaum no ces kuj yog tib neeg coob coob kawg thiab ces nws kuj tau los mus rau lub tsev mov ces nws thiaj li tau mus khaws thauv tshuaj coj los haus. Nws thiaj li tau muab qhov rooj kaw ruaj ruaj tsis pub lawv nkag los tau li ces nkawd ua li cas los los tsis tau vim tias lub qhov rooj ces lag rau hauv tsev lawm ces nyob tom nraud ces yuav qheb tsis laib li. Lub sij hawm thaum no ces ua cas ua tsis laib ces nws twb muab cov tshuaj coj los mus haus tag lawm. Ces tus niam tij mam li tsoo tau lub tsev daim txiag ntawd qhib ces nkawd mam li tau mus muab txeeb. Thaum lawv mus txeeb lub thauv tshuaj ces yeej haus tag hov ntau lawm na. Ces cov tshuaj ntawm no mas tsis zoo li tias yog cov tshuaj tua tuag cag na, cov tshuaj mas ib co tshuaj uas haus tag mas nws cia ua rau yus lub cev no kub nyiab tag, tej plab plawv kub nyiab tag. Zoo ib yam tias yog koj tua nroj mas yom, koj cov tshuaj ntawd koj tua nroj cov tsis tau tua mas tsis paub, cov tua yeej paub, tua nroj tag mas koj tua tag nrho ib nyuag thaj tsam xwb mas cov nplooj nroj ntawd yeej qhuav nkig nkuav thiab yeej hiav tag dub tag li lawm. Mas kuj yog ib qhov uas txaus ntshai kawg nkaus ces lub sij hawm thaum ntawd ces nkawd kuj tau coj phooj ywg Tswb coj los mus kho thiab coj los mus txhuav. Tiam sis cov tshuaj ntawm no ces thaum uas yus haus es mus kom tau rau yus tej plab tej nyuv no yom, ces yuav ua rau yus tej plab tej nyuv no ntxaum cov tshuaj no tag ces yuav ua tsis tau. Yog li ntawd ces lawv kuj pab pab thiab coj mus txhuav txhuav kho kho los yeej tsis tau thiab, ces phooj ywg Tswb thiaj li tau tso peb sawv daws tseg ib yam no lawm. Qhov tiag tiag mas kuj yog ib txoj kev uas ib yam kuv tham es yog ib txoj kev kho siab, los yog tias ib txoj kev uas dab los mus yuj siab yuj ntsws lawm mas nws thiaj li kho siab tag npaum li ntawd mas nws thiaj li tau tso peb cov niam txiv kwv tij sawv daws tseg. Tsis yog tias nws nyob nyob es nws cia li los mus tham hluas nkauj thiab nws cia tsis nyiam nws tus poj niam. Kuj yog tias nws tus poj niam thiab nws yeej tsis muaj teeb meem dab tsi thiab koj yeej nyob hlub kuv kuv yeej hlub koj ib yam nkaus. Txij thaum nws mus ua tub rog los txog mas nws yeej nyob hlub poj niam me nyuam ib yam ntawd os. Tab sis mas nyob nyob li tom qab no ces kuj yog tias kho kho siab thiab ces thiaj li tau mus nrib me ntsis teeb meem li ntawd los ces nws ua tiag kho siab thiab nyuaj siab heev. Ces yog tias koj paub hais tias yog muaj me ntsis dab tso tsuag los yog dab kho siab poj ntxoog tej los mus yuj no ces koj yuav tsum tau ua neeb ua yaig, yuav tsum tau nrhiav tej tus tsiaj uas raws li txiv neeb txiv yaig hais coj los mus quas. Ho yog tias koj yog ib tug mus ntseeg Tswv los yog ntseeg Vajtswv no ces koj yuav tsum tau mus thov Tswv los pab thiab no mas thiaj li yuav tau. Ho yog tias koj cia li tsis quav ntsej txog thiab tsis kho txog no ces txog lub caij lub nyoog ces nws yuav tsum tau mus ib yam no nkaus. Txawm koj tsis xav tuag los dab yeej yob yeej ua kom yus tuag thiab ua kom yus kho siab. Es muab tham li no rau nej txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv muab tham me ntsis rau nej sawv daws paub tias txoj kev kho siab no yeej muaj tiag na yom, yeej muaj dab los yuj yus yeej kho siab tiag os. Es muab tham li no rau peb sawv daws, vam thiab cia siab tias nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau ntau.